Hello tuni cookie news ve jose na bon chavin lem nei vin tuni a hi Thingnoi hon hunam in blank paper khat na hi sign Eibol sa vi ti a complain kimu NDTV a kona article hungki so ho anangai laki no hitin hichi hi mi tampin ina he ta mai thewa hi in a hi lawaile kangpo pi district langa a in mun kisusi a in mun kila api compensation ki pi hon I het diu a hin la a hlang pi a ku ki cha te hin I het lo mai thewa hin hi ze a chu tu ni a hi chi article ki ji pen sa pawa ki ji hi zong le a poimo na lai hin la do hi tin I Mipi teo a hi lo le inam Mipi het ding le inam Mipi hi igam sunga ichen wa nga hi I chan gea gen theina ki to ham a hi lo vai le ku ki nam khat hi na a hi I chan gea phat chom na inewa I chan gea hi los I hiwam ti chu I chan gea ha sat na I to wam ti ho hi neu cha ana sai khom hi tin tu le tu a hi igam sungowa hi Indian government na to na noya Asian highway sim ding 4 lane 2 lane apat na 4 lane chan gei sim do ding ti hi to gon chi hajinga in mun iza nam khan hi kisusi a kisumanga lam len ho kilhung a hi ta in hi chi chung changa hi thu he theina diwa ga sei lew hen tu ni a hi ku ki cha ka hi in ku ki gama ka chen hi kawang aphan e a hi lo le kawang asin e ti I het thim na diwa hi chi video hi hin sim a hin alim ho hi a hi le chun AI a kona generate ki bol a hi bovin hi za a chu Amy to jong ki lo lo mai the a hin la hi chiwa topic hin nei deu pen hi a hi le Thingnoi hon hunam in blank paper ho epi win blank paper ho a hi sign Eibol sa win thu ki ji ho jong isim sa povi ti ho chan gei hi TV report journalist ho hin report anabol dan dung jei wa chu tu ni a neu khat hin vel ha de wa hin tu ni 21 July 2025 ni ho in igam sung dinmun a hi lawaile inam se pai hon nama dinga na tong ka hi vi atiu hi adi ham a hi lawaile inama dinga na tong ka hi vi ti a mi pi ne do theina dinga nam pi mina kilep moham ti hi het theina divin neucha hilchet na in bol kit de wa hi hichi article hi ga velo han NDTV nga journalist ho akona kila a hi in ama hon a hin ji dan dung zui wa chu in sei deu hin tin hichiwa hi ga velo han tu a ama hon hichiwa aji dan dung zui wa hi a hi July 20 ni a chu a hin so do wa hi in July 20 ni a article a hi tai tu ni a hi le chun 21 a hi tai a khoti ai le chun zan hi article ti ding a hi in zan hi a hi in hi chi hi het thein devin neu cha ga velo hen ama hon jong heading a hi koi tho a hi chiwa hi ga velo hen blank paper a sign Eibol sai ti hi ama hon jong a sei wa hi in a hi le hi chi blank paper a Eibol a hi sign Eibol sa am te le tu a i sei ma bang wa chu igam sungo wa hi Asian highway sim na dinga hi highway a na to na chal hajing a hi in hi chi chung changa hi a hi in hi chi chung changa hi akrol a hi honglut a hi in hi chi NDTV 10 report abol dan dung jui wa cha hi le lak thum le sang som git kamu na dinga hi khom cha bo kamu e hi zat hi kamu do zo poi ti a hi report anabol wa complain file anabol a hi hi chi chung changa hi holim na hi nei de wa hi in hi chi hi NDTV 10 Mipi ti chu Indian Mipi hi han a hi level wile international a head dinga thu aphun pau hi a hoi po in aji chu ama hon a seina wa hi a hi le hi chi national highway ki sim na dinga sum ki thot ho hi achang ding dol ho hin
achan ding dol achang po win Thingnoi ho hin sum tampi anedo ovin hi chiwa ko na hi thal a hi lawai la achang tampi akicho thewa hi je a hi gal hi ti ho chan ge narrative chom langa hi a hin puido ven chewa chong hi mo de wai in insurgent group got involved ti a hin hi chi lampi sim na a hi Thingnoi ho chong akigolvi ti a cho a se wa hin hi chiwa hi ga vesu kit lew han hi chi highway project nga hi project hi hop thuma ke hom a hi in hi chi hop thuma ke hop na a hi mi in izat NAMKHAT ku zat dang ho sei daw tin mei te ho a hi vin naga ho a hi vin hi cho jong hi ato kha hi aji chu assam gama ko na hi chi highway hi assam gama ko na mizoram gam chan ge ya hi hlungdinga highway ki sim a hi in hi chi highway ki sim na a hi nasata a Thingnoi ho hin sum demand a bol a hin hi chi highway ki sim na a hop thuma ki hom la a hi a bona to to la hi hi chi highway sim na ding mo mo nga hi scroll zathum le som ni le 0.52 hi zat pi hi loot dinga highway project hi chil hazing a hi in aban le hi chi highway chil ha jing na ding hi highway ek 1956 dungzuya chu nga ki tonga hi chi hi 3G section 3G dungzuya chu hongchal ha a hi in aban le hi chiwa ama hon report ahin bol be nawa hi a hi le mi tampi hi alungkim tapovin DC hinga hi complaint file a bolovin hi chi DC in ahin sei dungzuya zong hi mi tampin le kha ahin pi nawa hi lak tela muding ho hin asang tela amovin akrola muding ho hin alak tel zo a hi amuta ve ti chan ge jong hi ngama ho hin report ahin bol ve ti hi chi report ho jong hi aban bana ana simleu chun na mudi wa hin ama hon a sei be nawa hi ga vekil leu han hundreds of papers of documents ti ahin hi chi hundreds of paper documents blank statement ho hi Thingnoi ho hin i sign sa ovin hi chiwa hi KNF ativen ama hon amin pha na wa hi KNF ho jong amin pha ovin iga a het theine di wa package aki hop dan ho jong hi ama ho hin hi chiwa hi aji o a hin ti chu highway ek dungjuya na ahin to wa hi je a chu ama ho hin asei na wa hi package thuma aki ho me ti ai khatna chu a hi le 4A aban le 4B 5A hi chi ho hi ki hom a hi in 4A pa hi a hi ting la chun hi chi wa 4A a hi 35.53 kilometer hi ding nga hi chi chu hi ding agoma hi chi ho si A4 4A 4B 5A hi chi ho si ki gom khoma project anei pau hi 35.53 kilometer hi ding hi chi ho a lut ding za cha hi le 320.52 crore lut ding hi chi project ne ya chu tu a hi gam sungo ba hi 4 lane a hi lo le 2 lane hi chi ho sim do ding ti a hi in abana hi a package ho hi he theina de win ga sei le han package khat 4A ki ti pa hi a hi le chun 12.44 kilometer hi ding hi chi gamhla hi ding ti chu kilometer som le ni 0.44 kilometer hi 4A ti a hi amin vova hi chi 4A kilometer som le ni sunga ato na diwa hi asum hung lut hi a hi le 1.40 ti 140.42 crore hi zat hi 4A noya hi lut ding hi zat chu a hi in hi chi hi hoilai a pana hoilai chan de ham tele ta phau ku ki a kona daily chan ge hi chi hin a hop a hi ti a hi in aban ki na hi a hi le 4B package pa hi a hi le 12.39 kilometer hi ding hi china a hi asum lut ding zat a hi le 102.90 crore lut ding
hi chi hi hoilai apana hoilai de ham ti a hi le daily apana hi karau pok pi kiti a hin karau pok pi chan gei a hop ding aji chu hi chilang he a hi la lampi sim na hi phai cham a hung hi phana chu a kilometer a hi hung ki bang thim zong le asum I chanham khana a hung hlom zo na hi asim na ding mun hi anop je a chu hi chi neu cha hung hlom a hi in a hi la a package thum na pa chu a hi le 5A 5A a hi in 5A hin I chan gei a hop ham ti ai le kilometer som na som 10.70 kilometer hi ding hi chi hin kurau pok pi kiti na apa na hi sek mai chan gei asim ding hi chi package athum na a sum lut zat he a hi le 77.20 crore loot ding hi chi hi national highway ek dung chu ya chu hi zat hi loot ding a hi ti pa hi government a kona sanction hung a hi in a hin la tu a hi 4A hi hen 4B hi hen 5A hi zong le hi chi package thum la a hi na to dan ho zong hi a hi ding bangin a chal do thei po in hi chi hi akisei dan dung juya chu April 30 2024 hi chi ki ka a hi ki chai dinga ki sem a hi in a hin la tu a hi a phat na ki chai ta lo ding 2026 lang chan gei hung lut ding dan din mona hi phun do na a hin nei ta ve ti a hin a hi le forced to sign in blank paper villager ho ti chu khonei hon complain a hin bol now blank paper a sign Eibol sa ve ti chungchang hi neu cha explain a hin bol dung jui wa ama ho thilji dung jui a cha hi le villager ho ti chu khomi somni lang hin NDTV hon akimu pi nawa ana seina a hi le kei ho hin hi chi highway ahung ki sim na a compensation kamu zat diu kamu zo po we ti a hi ana save ti hi a hi in hi je a chu ama hoin thu anado bewin ipj a namu ding zat namu lo ham a hi lo wai le center a ko na sum a hin pi lo ham a hi lo le hi chilaya hi aboina ipi ham ti a zong hi anadongovin a hi le ama hon a seina wa hi kasum mu ding zat no hi government a ko na chu hi zat hi ipi win a hin la tu a hi KNF Kuki National Front ho hin hunama blank paper a sign Eibol sa over hi je a chu na sum hung lut ding a hi 80 win a hin la sum a hung lut phana hi government a ko na kamu ding zat kamu ta po ve ti a hi complain anabol ve ti zong hi mo a hi na min ho wang hi anaki saido po win a hin la ama hon report a hin bol now NDTV hon report a hin bol na wa hi KNF Finance Secretary Zang Boy Kip Gen in thu api dan dung juya cha hi le ama hin ho hausa ho hi thu api in igam sung na ho sunga tilhen na hausat na sunga hi chi highway in a hin to kha na ding a hin to kha na in nei ho in mun nei ho hi abona na hin ko ding office a na hung diu a hi ti a hi local council a hi a hin ko win hi chi dung joya chu house hon jong a khomi ho a in a to kha ho highway in a to kha ho si hi a ko khomin KNF thupi dung joya chu an chiwin a hi le KNF hin hita chu room khatna hi a ko lut no vin room khatna a lut no wa hi blank paper hi a hin la do win blank paper ho a hi sign a bol sa win a sign bol zo wa hi tu a hi a phatai na sumu chu hung lut ding a hi ti a hi ana sol do ta win hi chilai mun in sunga a lut ding kon wa jong hi mobile phone ho na san ge jong hi e choi lut sa phal po vi ti a jong hi report hi anabol ve ti hi mo a hi in abana chu KNF hin hi chi na sumu na ding chungu wa hi 5% hi ki kat ding a hi chi hi gamle nam chon dan ti lehen inam se pai ho hin nam na tong ka hi ve ati win a hin la house chunga suma dol ho Mipi chunga suma dol ho long het so ke wa hi
hi chi chunga jong hi highway in ato kha na mun in mun nei ho in nei ho ko ma hi agam nei ho ko ma hi na sumu ding chu na mu ding hi ahin la na sumu ding zat la chu 5% ho hi ka kat deu hi ti a hi het sa na abol wa blank paper ho ai sign abol sa vai ta chu ananung sol a hi in ahin la hi chi 5% akat nu chu a ho poi ti a hi villager hoi lungmong ta hongki lewa hausa ta hin hongki nong le ga mo a hi ta in ahin la hi chi 5% keu hita lovin lak sagi muding ho hin lak thum le sang som gate ho bo hi amun ta vai ti hi a hi in ama ho hin NDTV 10 report ahin bol be na wa hi 5% la dinga hlep ahin hle movin ahin la lak som le lak sagi muding ho hin lak thum bo amutawi ti a hi complain DC a hi file ahin bolovin hi chi dungjoya chu NDTV injong holna akinein a hi le ama ho hin a bank account statement ho na san ge jong evet sa win hi chi ho hi adi ti a jong hi ana hlut nu ve ti ho jong hi mo a hi salary ti chu halo a ko na akat ke wo hi lovin lamlin pama in nei ho in alo ki susi a government in lamlen hlun na dinga compensation api ho 5% kani diwa hi ti a 2 a amahon 5% jing jong mulowa hita chu anakat pi ji wa I chan ham khana Mipi ho hi lungkim lowa hita NDTV hon thudo na ananei na ho wa jong hi report hoi ta anapi wa hi ti jong hi mo ai kinin I gam sungo hi vet nai le thasit umji a chang chang le nai ki vai po dan ho hi gam le nam veng bit ka hi ve ka gam kana ma dinga nam se pai ka hi ti jiwa a hi wanga I gam inam sunga ni do na ding tampi I hol ji pau hi hi chi hi I bol khil khat no a hi in tu chunga jong chu video masa tu ni mama a hung ki sim video masa jong chu kana sei ta in ilam hla na ho jong hi nam dang zat dang hon complain a bol a hi poi e hon complain ki bol wa hi ka ti na pa chu hi chi hi a hi in Mipi isu lung hlei lo wa igam inama dinga panla dana igam inama dinga ding dana yemo wa INATOH man inam pi chunga force ta I thum ji ji wa hi chi to bang INATOH ho jo si I macha a boy loading ho jo a hung boy ji na hi chi ho ji hi a hi ti pa chu neu khat iga he thim na diwa in se wa hi in article ho wang he apon chang ke a hung kilet jo loading a hi in apoi mo na lai lai a hi lawai le neu khat iga het diwa lom ho in se a hi in hi chi wa hi ama hon a sei be na wa chu a hi le 78 compensation muding ho hin amu ding bang amu lo phat no win mi som sagi legit lang hin DC he nga hi January 25 2025 a hi later complain later ahin PV ti a jong hi report anabol win chule DC pa jong hi chi NDTV te hin thudo anabol win aman jong hoita detail ta awang hi asei po in hi jong le hi chi lai muna achi ding dol khatna dan khat dana ta in hi je a chu ken hoita in abona detail ta in comment bol thei pong ti a hi DC pa hi hi ta chu ignore anabol ti jong hi mo a hin scroll khat moding ho hin lak som gup le ko ho bo hi amu ji wa hi I chan ham khana Mipi lunghan na jong hi umji a hi in hi ji a hi inam sunga nam se pai ka hi ti ho chunga Mipi along Kimlou na a hi lo le Mipin ata san thei lo na hi che ho hi a hi in hi chi wa NDTV te in retail ti chu pension khat hi thu anado na wa chu a hi le hi chi pensioner pa jong hin ana seina a chu kagam ka in asu si na wa compensation ka moding hi scroll khat a hi in a hin la ka account na hung lut hi
69 lakh bo ahung lut ni ti a hi ama jong hin ana phone do a hi in chule aman asei be na a chu hi chiwa paper ka sign ding ko no wa jong hi office a hin ko lut no wa jong hi KNF khat ana umin asunga hi ale kha ki ji jong chu ka sim go na hi le sim hi in eti in i phal poi ti chan ge ya jong hi NDTV ho hi nga hi ana sei ti a hi in hi chi kasim ding aphal lo wang wa chu blank paper khana hi sign Eibol sa win in sol do ta win aban le scroll khat ka mu ding ham ka tin le 69 lakh bo ka mu i ama hon 5% ka kat deu a hi ati in ahin la tu a hi 5% sanga tam zo ki kat a hi ti a jong hi ama hin I chan ham khana alung Kimlou na ho hi NDTV hi nga jong hi holim na ananein chule aman asei be na a chu naga area ho a ke a to in mun ki bang ho jong hi ka dong in a hi le hi chi ama ho hin amu ding zat a hi lawai le government a ko na sanction hung ho government a ko na amu ding dol ho hi hoita amu win a hin la kuki area awang hi naga area in 80 lakhs to bang amu na a hi kuki area sunga kuki Mipi ho hin lak som li le lak gate ho bo hi kamu ve ti a jong hi ama hin compare anabole ti ai in chole meitei area ho a jong hi hi chi to banga hi I ma cha ki kat na a umpo in amu ding dolo hoi ta in amu win full compensation amu win naga hon jong amu win a hin la ku ki ten wang kamu ding zat kamu po ve ake khat sanga hlom zo kamu hi ti a jong hi ana sei ti hi mo a hi le multiple credit ti a hin hi chi chung changa hi neu cha ga sei be kit lo han DC zong hi hoi ta anado a hi in NDTV te hin a hin la DC pa zong hin hoi ta hi chi chung chang ho hi anadon but lo a hi in a hin la aman ana sei na a chu a hi le tu a zong hi KAHI nga mi tampin complain ahin bolwin mi git langin lekha ahin piwin hichiwa lekha ahin pi ho hi kavet sa theina hi ti a hi NDTV te hi anavet sa in a hi la hichiwa mi git ho DC hinga complain anabola DC in anavet sa chu a hi la utam tha pa akiti in abana hi a hi le lungin mang kipgen akiti in aban kina hi satmin lal kipgen aban kina hi milan pradha kiti a hi in aban kina hi kaplin lal aban kina hi lal khogin aban kina hi phutho aban kina hi zang kho ho hi cho si lekha ho hi NDTV hon anavewin ama ho hin hi chi national highway package dungjuya chu ivet na hi le B4B dungjuya hi utam thapa kiti hin 32 credit anain transaction hi som le thum lang ahin boluvin ahin la kamu ding zat kamu poi 1.34 crore mona dinga hi 58 lakhs po kamu ti a hi ama hin ana sain hi chi hi March 2024 laya thu ahi tai ti a hi a statement ho jong hi hoi ta NDTV ho hi anavet sai ti jong hi mo ahi kin hi aban le lungin mang kiti hi 67 credit ahi in ama jong hi 4B package sunga hi aman jong amu ding dol molo hi ta chu amin ho hi aban bana detail ta hi chwa hi ain pi wa hi hi cho ana simleu hen hi theme de wa hi in ahin la example la iga he theme na diwa kain sei chu ama sapien pa scroll khatle laksom thum le li muding pan laksom nga le get bo amu chu I chan ge ya khet hitam I zat ani do hitam ti pa chu I het theme jing de wa hi scroll khatle 1.34 patna chu 58 lakhs bo chu minus bol leu chun izat ham khat atam zo 50% sang atam zo
kinedo ahi ti pa chu I het theine dewa iga seiwa hi in adang dang ho jong hi ta chu ipi package a pi uham ahi lo la ma hon credit izat zat ane uham ti ho jong hoi ta ki ji ahi nei chewa lun gin mang kip gen ki ti pa jong hi ga veleu chun 363 hi chu 363 chu in jawa kol pai sei sang wa chu double a izat ham khana tamzo aman amu ding dol bang hi ga veleu chun scroll thum le lak som le khat lang amu di hi chu ai wa nga hi che ba jong hi aman amu hi a hlom a hlom kit a hi ize a chu hi che ho hi inam sung wa hi che to banga vai I hop zi wa inam sung wa khan to na lo igam inama dinga nam se pai ka hi ti ho jong mi pin akita san lo na hi che ho ji hi a hi ti pa chu he thim na di wa tu nia NDTV report mang cha neu cha hin sei ho a hi in aban kina hi KNF chung chang jong ama wain NDTV ten neu khat detail de win a hin bol kin win chu jong hi iga het thein de win KNF sung thu neu cha ga sei be kit leu han hi chewa hi ki NDTV ten a sei na wa cho a hi le hichi KNF leader ho wang anaki ki mu pi thei po in ahin la KNF leader ho to kinai mama ti ahin ti chu relation hoi ta nei ho khat hi thudo na anaki nei in a hi le hichi KNF ho na to na ti chu KNF jang boy kip gen nin na ato dan ho hi independently ama deida na ato hi in hichiwa hi KNF leader ho KNF nam se pai ho keder ho jong alung kim po win Mipi jong alung kim po ve Mipi jong akipa poi villager ho jong akipa poi ti hi asain aban kit na chu a hi le KNF in adeile atup pen chu hi che to bang hi a hi po in tu a hi KNF in adei dan dana ama ho dei dan dana na atongovin ama ho vai hop na sunga adei dan na ami pi ho chunga force ta ana to hi mi pi kilung kim lo hi ti ho chan ge jong hi ana savin KNF hi UPF kilo umbrella no ya hi in hi chiwa hi ku ki cha ten UPF KNO akinein ahin la hi chi SOO amani hin SOO agreement a hi sign a bol honin tu ni chan ge ya hi gamlen ama dinga pango a hi in hi zong le hi chi SOO la a KNO ho hin Insurgent ti chu group som le sagi aumin hi chela a hi som le sagi aumin UPF a jong chu a seine khat hin UPF a jong hi ama hin a group hi zat na hi ti ho jong chu a sei a hi in hi chawai 8 armed groups ti hi a sein UPF a hi group gate kiloi khom na UPF a kim involving group som le sagi kiloi khom na ho chun KNO ti a kiloi khom over hi chiwa UPF le KNO hi thakhat na central government to talk anei now chu SOO agreement sign a bol pau hi a hi ti jong hi a sein aban kit na chu KNF detail dewa an hil na a jong hi KNF hi 1987 ana ki phut do a hi in a hin la 1994 a hi ni a hung ki sovin KNF MC khat a hi in hi chi KNF MC hi SK kip gen in ana leader in ti so ana vai homen ama hi chi KNF MC a leader a hi in aban kit na chu KNF P akiti in hi chi KNF P ki koina pen hi president ti na a hi ti jong hi ama hon hoita hi chewa hi ana hil che novin KNF P hi thangboy kip gen in ST thangboy kip gen in hi ta chu ana lead na hi chi hi original KNF a hi ti a jong hi a save ti a hi NDTV te ho hin report anabolvin ei ho hin I macha het zilo wang wa hi gamdanga ho zo hin ei ho sang a jong hi I chan ham khana hi asung lang hi ana hol chil he jing jiwin hi chiwa ama hon a hin sei be na khatno ba cho a hi le hi chi KNF ho hi tu le tu a Bangladesh gam sunga
KNF Kuki Chin National Front tia kimin vo ho to hin align khat a hi ve ama ho to hin akitho vi Bangladesh gam sunga ho to hin phateta akitho vin a hin la KNF hi hutita effective lo hi ti chu Southern Manipur lang Lamkalang Chuchanpur district lang chan ge awang hi thu anei po ve ama oi Bangladesh ho to ki job wangovin 110 kilometer a jong hi thu anei zo lo hi ti ho chan ge jong hi chwa I social kit no hi ta chu aban ban a hi ana savin nang hon jong detail de wan het nom vai le hi chilang ho hi a hoi po in hi za chu kain sei lo hi in KNF ho sum hol na chu hi chi to bang hi highway a sum la ding gari thil hin po ho sum ala o ngahi lawai le mi kidnap a bol wa sum a ki donoti ho a seven iza a chu hi chilang ho chu hoi a ki sa lo za chu kain sei lo hi in aban kin a jong hin a vet nom wa hi le hi chi anoi lang ho jong hi aban banin an sim leu chun neu khat detail de wan he deu ka ta sanin mo a tu a hi apoi mo a hi lawai le ei hon I ga het thei diwa I hin ta ka hin ta lang a hi in Mipi hon tu a igam sungo wa highway hung ki thunga mi tampi along Kimlou a hi lawai le mi tampi aphun na ho khu iga het theini diwa niau cha in se wa hi in anoi lang ho ana sim leu chun mod bung village a house ho thu sei na ho DC henga le therapy ho zat hi detail ta a sei la jeng wa hi in a hin la tu ni a hi a hlang pi a iga het theini diwa hichilanga KNF phone na ato danole NDTV 10 report anabol dan dung juiwa imi isala a nam se pai khat hi a hi le kanam se pai hi na a hi kami ka sa ka su lung lei hi nam kami ka sa ho hi ke ho chunga lung kimo hi nam ti pa hi I het thein di win tu ni a hi chi NDTV a kona report hung ki bol ho mangcha I hung holim theinaw hi chi chan cha hi in akit ting jong le pil theyu hi tin hi chi to banga igam inama dinga na ka tongi ti a ito man inam imi izat la force ta sum kila pi ho wang hi kanami te ho Eibol lo diwa pha hi hi cha a chu tu ni a jong hi I het thim na di win mi pi ka chunga hi alung kim poi kana to na hi ka mi pi alung heilo ting la hin ke ho ki report thei ke ho ki ka hi chi to banga report ana chi ji je a hi I chan ham khana gen theina ka to a hi ti pa jong hi I het theina diwa iga seo a hi in zawa iga seo KNF member khat sang boy kiti kip gen pa jong chu ama jong chu NIA hin anoi lang article chu aban bana ana simbe leu chun namu diwa hi in NIA hon jong hi chi to bang complain ahung pha na DC henga na sata complain ahung pha na chu NIA hon jong I in hi aga hol win aga delu no win a hi la ama hi ana umpo in a hin la hi chi to banga na tong khat hi gam sunga thailo ding a hi ti a hi NIA in jong case na sata hi apan khum a hi in hi ta hi event na hi le tu a jong hi e ho hin igel wa hi le inam izat mi khanin e kimat sa ti a hi I leader hoi lai ei hole ei hon report ki bol ve ti akilung hanga a hi lo la cha cha ri sei jing jiu cho a hi bang asung lang hoi ta in ge la hi le tu a jong chu ga ge leu chun I pi bola hi cho hi DC henga complain ki bol ham hi ti ham khati ham I thi mai the wa hin a hin la ki bol dan chu ga ve leu chun a scroll la moding scroll thum moding in scroll laksom group le ti ho bo kimu hi cho bang chu I ti lung han da dewa nang hi jong le san lung hang ding a koi hi jong le ki lung hang ding ai a hin la inam sunga ke ho nam se pai ke hi win nam pi adinga ding ka hi wi ti wai le hoi tai se wa ino mai le 5% ti ta lo wa 10% jong kila o hi te ho pui ai anei te akiphalo wai le laute a hin la anei te a phalo wa hi le ni chu hoi don lo ding ai inam igama dinga na tong ka hi kiti a igam inam mi isu gen thei jinga hi le chun igam inam mina na ito na chu
mo si ai hi za chu ito man ikithum ta hi le igam inama dinga na tong ki hilawai hi chi sum dai na chu na ki tong hi bo ve ti pa jong hi he thim na dewa neo cha iga se hin tin hi chi chan chu NDTV report na ko na neo khat in simla thei hole mi pin he nom deu ka ta san ja neo cha in sei na ho hi chan chu in tin tu ni ku ki news ve zo si na chung chi win ka ki pa in bon cha win pathin in phathei na bo jing taw hen